Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, asukkuruka tenrigangka masse isena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri wettue to pada engka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita ri gongkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppajaki nawereng adisingeng, alampereng umuru, makkotopa pemeng teppe, gangkanna pada engka manekki sihadere dalam rangka menunaikan salat maghrib secara berjamaah. Selawat mappassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Nabi nassare pammase nennia asalamakeng. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Ad-dunya masra'atul akhirah." Iyena linoe allonrumanna akhirat. Bettuanna baca, narekko linoe nanggai Nabitta allonrumanna akhirat, secara otomatis berarti itu sininna rupa tauwe paggalukki, paddarekki. Tentu narekko to mabbicara aggalungeng, pasti engka taneng-taneng melo piara. Jadi hakikinna tuwoki ri lebo'na tanae, pada engka manekki tu mappiara taneng-taneng, irawa sibawa madeceng, mappammula ura, batang, takke, daung, lettu mabbua, musti irawa sibawa madeceng dan pada akhirnya ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matti to pada mapparingngala maneng, to pada mappassangki, to madduppa maneng matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Apa magai dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai papatana tu arae, iya tomi tu wedding madduppa tauwe. Narekko purai mattaneng, narekko de nengka tattaneng, aja lalo ha tattajeng. Narekko ase tataneng, ase taduppa, meskipun maccio serrina tacciddi-ciddi. Tapi narekko de metto tattaneng ase, aja na tattajeng. Iyaro werekkadanna papatana arae. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, kegena riaseng taneng-taneng? Iyaro yasengnge taneng-taneng, yebarai iyanaritu amala madecetta. Jadi sininna amala madeceng engkai papole makkue, mappammula nangnge denre ro mototta ri purata massempajang subuh. Ya. Mappammula massempajang subuhki. Lettu matu matinroki pemeng. Di antaranya itu siare-are ganna deceng, maddupa-rupang pura pigau. Wedding jaji, engka nangnge ro denre mappasusakka. Wedding to jaji, engka to nangnge ro maka ele massempajang isra. Dena pura metta purana massempajang isra, nalanjui sempajang duha. Wedding to jaji engka nangnge ro mappuasa sunnah. Dan mungkin jadi maega deceng laingngi pigau nangnge, semuanya itu hakikinna iye maneng naro taneng-taneng taro. Nah, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu narekko to mappiara taneng-taneng, engka tu tarette'na. Musti piara madeceng taneng-tanengnge. Kegero? Iye tu taneng-tanengnge engka riaseng ure'na. Iyaro ure'na taneng-tanengnge ro, narekko yarengngi akkalerapangeng, itu adalah akidah kita. Pondasinna. Aga pondasinna yasengnge teppa, pondasinna yasengnge amala madeceng, degaga laing sangadinna akidata jolo parellu pakessing. Aga akidata di sellengnge? Riasengngi akidah tauhid. Aga ero tauhidta? Engka dua parellu yajeppui, parellu isabbiwi. Aga ero? Yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Isabbi makkeda de puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad, isabbi toi makkeda Nabi Muhammad surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye warekkadae maka repa ipau ri lalenna tassessoe. Baka wedding jaji marepa to yangkalingana tassessoe. Mabbangi to yangkalingai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kama tau iparingkalingakki sie. Bakka to massempajang. De nassa sempajangnge narekko de naipuada iye dua kalimat syahada e. Makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pondasi daripada amala madecetta, ure'na amala madecetta, degaga laing sangadinna appassewwangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana parellu ipiara madeceng, hadirin rahmati Allah. Jangan sampai decetta mattau-taungeng, mabbulang-pulangeng, tapi karena persoalan sedikit, dena makessing appondasiangnge, dena makessing assewangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, dan pada akhirnya detto gaga matu riduppa ri sironi Puang Allah Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang namanya perkara iman. Oh, seddi agaga parellu iparakai sibawa madeceng. Magi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sulit sekali. Riolo engka seddi peperangan riaseng Perang Salib. Ini peperangan itu kurang lebih 196 tahun berkecamuk ini Perang Salib. Itu berlangsung dari beberapa generasi pemerintahan, beberapa generasi raja. Bahkan ini Perang Salib, orang yang menjadi otak daripada berkecamuknya ini Perang Salib, bahkan dia pernah sempat menang, namate. Dan ini peperangan yang sangat luar biasa besarnya. Bahkan bertahun-tahun lamanya antara orang Islam dengan Nasrani pada waktu itu. Namun pada akhirnya, peperangan ini dapat diakhiri dan dituntaskan oleh seorang panglima yang sangat terkenal, yang sangat baik takwa dan imannya, yang kita kenal dengan Salahuddin Al-Ayyubi. Iyaro wettuero, Pak, siselle sellengnge sibawa Nasranie mennang, siselle ipakala, siselle lekala. Pura si mennang sellengnge kala si, pura si kala pakala si. Dan pada akhirnya pintu Yerusalem itu dibuka oleh seorang panglima raja yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Engka nengka wettuero sellengngero, wettunna ikala, engka tellu tentarana ditawan, ponggawana, jenderalna ditawan. Wettunna ditawan jenderale, datanglah Perdana Menteri kepada raja. "Wahai raja, maga tu kira-kira menurut idi? Ini tawanan jenderal Islam yang tiga ini, kira-kira aga melo gorengngi? Melo kiga langsung eksekusi, mpunu bawangngi atau pekko?" Makkeda rajae, "Wahai Perdana Menteri, kalau urusan bunuh-membunuh, anu cinampa'mo itu. Iye ko makkeda kalette'ni ulunna, selesai ni. Tapi coba-coba gare, kita bereksperimen dulu. Iya gamma pa matu najaji." Makkeda raja, "Coba-cobai palece-palece. Iye ko melo mega gabung sibawa idi, maka saya akan siap memberikan apa yang mereka inginkan. Silahkan kau janji mereka dengan pangkat, silahkan iming-imingi dengan harta, silahkan kau iming-imingi dengan wanita." Gangkanna, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berangkatlah tadi ini Perdana Menteri. Nasuro jeppai pe mennangnge, ipassu pole atturongkongnge. Kemudian diadili di tempat terbuka, disampaikan, disaksikan seluruh umat Nasrani pada waktu itu. Makkedani rajae, dipanggil opsi pertama, makkutani Perdana Menteri e, "Wahai jenderal, makkukkuae dua meni pilihanmu, antara hidup dengan mati. Iya ko melo ko mati, manessa jawabanna. Kalau kamu tetap bertahan dengan pendirianmu, tetap bertahan kepada agamamu, musti mate ko. Tapi narekko melo ko gabung sibawa idi, tuo ko. Bahkan kami siap memberikan engkau apa yang kau inginkan. Elo ko pangka walekko, elo ko warampara jelloni siaga mupoji, elo ko makkunrai jelloni kega mupoji-poji. Silakkang, elo ko tuo manyameng-nyameng atau bertahan dengan akidahmu, musti mate ko." Aga napau nangnge jenderal pertama e, Perdana Menteri. Muasa gamme jero makkeda nangnge ro usalai bolaku, usalai kampokku, lao mammusu sappa mate-mateang okke. Makkeda, "Iya ko pennanga matu, lolongeng tokka makkunrai. Makkunrai wakkattai, warampara pangka wakkattai, de. Sitongenna akko matotu usalekko kampokku. Akko matotu usalekko bolaku, waramparakku tania apa to ega, pangkakku ri tengngana masyarakat e maka tanre. Bakka dua tellu beneku. Saya datang ke sini lillahi ta'ala, karena Allah semata-mata. Tenna podo. Barakka'na iya jihadku fi sabilillah. Sininna pakkasiwiakku depa nasempurna. Natutupi, napassukku Puang Allah Ta'ala. Sininna dosa-dosa maddioloku, barakka'na jihadku e, tenna podo naddampengi Puang Allah Ta'ala. Ini wakkattai. Wahai Perdana Menteri, silahkan tunaikan apa tugasmu. Saya ucapkan, saya menolak dengan keras ajakanmu. Gangkanna malani peddang algojona, ditebas batang lehernya, tallitta ulunna, berpisah, menggelinding, jauh dari badan. Tapi apa yang terjadi? Napitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Nakulle-kullena, massaranni ule sibawa takkale, tapi ternyata nulle mopa mengaji. Aga ayat nabaca? Cappa'na surah Al-Fajar. Makkedai, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, lo manenni me, tama maneng la surugaku, anyameng-nyamengi sininna pappenyameng engkai ri lalenna. Aga nabaca? Naccappuri deceng, nabacai ayat-ayat penghuni surga, balasan kepada orang-orang yang istiqamah dalam iman. Ayat-ayat suruga nabaca, mati syahid. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat tona denre e, cappa'na surah Al-Fajar. Napaguraki gurutta. Makanja tu ibaca-bacangi. Baja kamma nasangadie, engka silessureng selletta. Masessa-sessa angujuanna. Masessa-sessa wettunna melo massarang nyawana sibawa tubunna. Padahal biasa ro kasi wettunna magala ahli sholat berjamaah, maega decenna. Tapi magi wettunna melo lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, samanne kasi masussa-sussa alawangenna. Maka kedai gurutta, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yellai barakka'na bacata, ipatatteppa appalanna kepada orang tersebut. Tennapodo barakka'na nangnge ibacangngi surah Al-Fajar, ibicikangngi doccilinna, tennapodo nassabari namalomo alawangenna. Aga saba'na, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyatu tau mateppe'e narekko melo mate, tasagamai makkada maega malaeka maddapperi. Liwe' peganna setangnge maddapperi. Magai? Mala kesempatan terakhir setangnge. Pakkuraga terakhir setangnge. Makkeda, "Tana biasa uragaku, uragaku tidak berhasil wettumu magala, wettumu lo masjid. Saya tidak bisa menembus kamu. Makkokkoe madodono. Kesempatan terakhir saya." Jadi ko tau mateppe' melo mate, engka maneng jenderalna, panglimana setangnge elo makkapulungi. Dia tipu, natipu rekasinnangnge tau mateppe'e ro melo mate. Napitangngi tipuang, aga napitangngi ri pala limanna? "Wahai Fulang ibnu Fulang, Pung Haji, wettummu ro biasa lao mabbere jama, makkadako madeceng maseng, sitongeng-tongenna de gaga guna-gunana itu, sia-sia. Engke onremmu e, narakami sitongenna onremmu." Ditipu oleh setan. Gangkanna masessa pappeneddinna. Makanya, inatu gunana tollomi tau malasa. Nah, apa itu ko malasa te, hadirin rahmati Allah? Tania aja tu bawang watakkalena malasa. Termasuk atinna tu malasa to, teppe'na maccio to malasa. Jadi ko makkokkoe pada madisi mopi tu, ya alhamdulillah makanja mopa tu ro teppe'e. Apa madisi watakkalena. Tapi baja sangadie matu ko poleni naujiki Puang Allah Ta'ala nasaba penyakit, nalurinya manusia itu kalau sakit, turi melo iya masija majjappa. Biasa kura-kura sabara, makanya biasa niga menre ko bolana iya nangkalinga. Napassa marata. Makanja'mu narekko makanja'mu pi teppe'na. Makanja'mu narekko ero to menre bolana mappahang agama. Maka na kira-kira narekko engka tau kasi ettana mabbere jama, ettana makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam amalan-amalan yang baik. Tapi wettunna malasa kasi, tiba-tiba engka keluarga deka'na, wedding jaji engka kasi bali bolana, kura-kura paha ri tujunna agamae, narengngi usulang, narengngi pappaguru. Makkedai malasaki, nakkedai ko italasatta je. Makko makkue, makkedai persis. Makkeda magai, makko to ja bali bolaku. Magani bali bolata, makkeda alhamdulillah pammasena Puang Allah Ta'ala madisini. Laoni pe mamabbalu, laoni pe mamapasa. Aga ro nafugau, enre mabbura, makkeda angka namo pura najama ero biasa ro attau riolonna ro. Pole mana siarai kiburu'na ero nenena ro, de nissengngi. Pole namo menre ko ro maggere-gere coppo'na bulu loa e. Pammasena Puangnge, magala'ni madisini. We, sisanna napugau tero jama-jamangnge ro. Pura namo napugau tappa mate. Apa yang terjadi? Nacappuri ja. Padahal eganna decenna, tapi detik-detik terakhir nacappuri ja. Nah, Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, liwat tu eganna appalanna. Kita ini orang Islam, makanya tu nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, laoki sialai to malasata. Magai, Allah memberikan pahala yang sedemikian banyaknya. Magai namega appalanna, pada-padani nangnge kasie. Engka tau kasie tana makkasiwiang, ahli ibadah, tapi perkara de nasabbara wettunna nakenna lasa. Naluru engka marengi sarang yang mungkin de nasicocok agamae, gangkanna nafugaui, apa yang terjadi? De nametta pura napugau, tappa lelete ri pammasena Puang Allah Ta'ala nacappuri ja. Makanya di sinilah pentingnya tellomi tau malasa. Apa janjinya Allah? Maka Nabitta, nigi-nigi tau naseng nasalai bolana, jokka-jokka lao ri bolana tau malasae, pada itu narekko jokka-jokka ri lalenna suruga sambil memetik buah-buahan. Iyaro naseng Nabitta. Jadi, ko isalai bolata na to jokka lao mita tau malasae, pada tu laona narekko to jokka ri lalenna suruga sambil memetik buah-buahan. Aga bettuanna ero? Makkeda idi narekko tollo mita tau malasa, engka tu buah-buahan najancingi Puang Allah Ta'ala, musti riala matu ri lalenna suruga. Iya narekko to tamani lalenna suruga malai, narekko tamani sitoe suruga de nagaga laleng massu. Aga bettuanna ero? Nabi mengisyaratkan makkeda suruga tu pamale'na narekko engka tau napoji lao mita to malasana, siarai to malasana. Aga sinasa Nabitta, narekko iro tauwero nasalai bolana, natakkappo ri bolana to malasae ri wettu alakele'e, maka 70.000 malaika mello doang asalamakenna gangka ri wettu arawengnge. Narekko ero tauwero takkappo ri bolana to malasana ri wettu arawengnge, 70 to sabbu malaika mello doang asalamakenna gangka ri wettu alakele'e. Begitu besarnya kalau kita menjenguk orang yang sakit. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kembali. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ibacangi kasi ilaleng-lalengengi, ibisi-bisikangi. Tennapodo barakka'na iye malomo nite lalenna, makkeda sitongeng-tongenna iyena lalekkue, gangkanna dengan perasaan senang dan tenang jokkai siruntu puanna. Nah, iyapa mitu engka toje to biasa makkeda we ko ita anu di. Padahal pabbere jama ro biasa. We magi na masessa ladde wettunna melo mate. Engka mero yanu e, de nengka nerita-rita sellu-sellu ko madisingnge, masigi'e. We magi ro wettunna melo mate diwalada kasi lemma'na. Bahkan micawa-cawa wettunna melo mate. Dua kemungkinan. Iyatu narekko engka tau mateppe, iwarengngi paccoba berupa sakit wettunna melo malasa, siddi tu. Yang pertama, elo ipallolo dosana ko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko engka tau mateppe naluru malasa nappa mate, melo ipenre derajatna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu Puang Allah Ta'ala. Narekko engka atanna purana jello, purana toddo, ipassadiai onrong kaminang makanja ri lalenna surugana, tapi iyaro atanna ro kura-kura sempurna mopi badana, iparessa sampajanna kura-kura kanja mopi, iparessa puasana depa nasukku, iparessa hajinna mungkin kurang-kurang ikhlas, maka biasa maccoba Puang Allah Ta'ala ri tellue onrongeng. Yang pertama li jasadihi, nacobai Puang Allah Ta'ala watakkaleta, pada-padanna narekki lasa. Narekko inangge to mateppe wettunna re lasa, natarima madeceng ero penyakit ro sambil seraya berdoa kepada Allah, berikhtiar, lele mabbura kasi barakkomangi namadising. Tapi apa yang terjadi? Naluru berlanjut moi penyakitna, gangka lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi sabbara itarimai, aga nasa Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau sabbara, molai ro lasanna ro, iwarengngi appalang, degaga paggangkanna. Jadi nasaba yalengngi appala degaga paggangkanna, jadi genne'ni pakkamajana untuk monroi ro onrong kaminang masolie, gangkanna yuddu toni nyawana. Nah, kemudian kedua, ko engka tau mateppe kasi wettunna melo mate di akhir-akhir hidupnya, nakenna kasi lasa, wedding jaji engka dosa cedde, iyapa naddampengi Puang Allah Ta'ala, narekko nacobai jolo watakkaleta nasaba lasa. Nah, sebaliknya, tosi narekko engka tau deje nengka neruntu-runtu sellu ko masigie. Tu ri pelanggaran mi essonni. Mabbangi te ri masigi engka mopi ko tembok-tembok e. Massapajang subuh tau we, we depa namatinro. Sibuk mopi ko ceritanna urusan dunianya. Ah, tapi wettunna melo mate, we manyameng ita, malemma. Bakka de namalasa. Ah, makkeda aga ulamata, makkeda ko engka tau makkoro modele'na, siddi kemungkinanna magai, elo ditu Puang Allah Ta'ala, ipaccappu-cappu memanni sininna nyamenna ko lino. Sininna pappenyamenna ko lino ipaccappu-cappu memanni. Bakka wettunna melo mate, engka nyamenna ipaccappu memanni nyamenna. Jadi matu narekko tamani ki buru'e, sussa mani matteru gangka ri naraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Itosi narekko tau mateppe masussa, maka naseng Nabi, gurutta, makkeda ipaccappu-cappu memanni sussana ko lino. Jadi matu narekko lembani ko ki buru'e, decengnge, nyamatterru mani lettu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali, jenderal pertama, aga nabaca? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Weh, mati syahid. Dipanggil jenderal kedua. "Wahai jenderal, maga to itiko? Eloko ga pada nange sibammu mempertahankan iman tapi mate? Atau eloko tuo bahkan plus warekko anyameng-nyamengeng? Silakan kau tunjuk, kenro onro melo monroi berkuasa. Yang penting melo mokko gabung sibawa ini. Kau tinggalkan agamamu, silakan kau pilih." Aga nasengngi jenderal kedua e, "Wahai Perdana Menteri, aja na mega bicara. Langsung bammi, lettani ulukku. Saya tidak sabar lagi menyusul teman saya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mattidi-tiding Perdana Menteri e, wasengngi nange jangang-jangang iya pertama e, liwa pajangenna nomoro dua e, mage, dena namelo mega fakkutanana, elo bammani langsung diletta ulunna, gangkanna apa yang terjadi? Kai Perdana Gojo e. Ditebas batang lehernya, taddempa ulunna, menggelinding, berpisah jauh dengan badan. Tapi nappi tatte kuasanna Puang Allah Ta'ala, nakkulle-kullena nulle mopa majengaji. Aga nabaca? Salah satu ayat dalam Al-Quran juga menceritakan tentang penghuni surga, balasan kepada orang-orang yang mempertahankan iman. Weh, mate syahid to. Tibalah jenderal ketiga. Iyaro nange jenderal ketiga ro, nappai jelli-jelli okko Perdana Menteri e, micawa memenni. Kade jolo-jolo Perdana Menteri. Detto tia upada nange ro anggotaku nomoro siddi sibawa nomoro dua. Iko ya beda ka. Silengang atu sibawa itu. Iya melo ka yatoro. Silahkan. Saya ucapkan elo ka gabung sibawa idi. Tapi syaratna, paddupai jancimu. Makkeda, "Oke, taroni pale. Olo mangolo ko rajaku." Mangolo Perdana Menteri kepada raja, "Wahai raja, tiga jenderal Islam tadi, dua telah kita pancung, dua telah kita bantai. Kenapa? Mereka teguh mempertahankan imannya. Tapi puji Tuhan, ternyata engka mo siddi melo macciokko idi. Wahai raja, nasingai jancitta. Kenro gare onrang melo takkai mancaji gubernur, kenro onrang melo takka mancaji pajaba, siaga waramparang melo talengngi, kegani ro makkunrai tajanciangngi, massinga'ni wahai raja." Makkeda rajae, "Unu toi." Aga yasa raja? Wasa majjanciki nange makkeda ko melo mai gabung, janjikan tiga hal ini, harta pangkat dan wanita. Tapi magi talesseri jancitta. Makkedai sitongeng-tongenna dari tiga jenderal ini, dena gaga coja sipa'na itu nomor tellu itu. Seandainya wedding nange ipatue nomor siddi sibawa nomor dua, saya lebih memilih orang ini, satu dan dua ini, daripada nange itu jenderal ketiga. Magai, iya nomor dua tauwe teguh mempertahankan prinsip, mempertahankan iman. Tapi nange nakkule-kullena, lemmu-lemmuna, salai agamana, meninggalkan nabinya, meninggalkan rajanya, meninggalkan keluarganya, mengkhianati saudara seagamanya, persoalan warampara sibawa pangkat. Inilah sebenarnya sampah masyarakat, uno toi. Lisu Perdana Menteri. Makkeda makkeje, Pak. Makkeda rajae, mate tokko. Aga yaseng? Mulesseri tu jancimu. Makkeda de, nasuroka Puang Allah, rajaku, munu tokko. Makkeda maneng kami kayuno. Makkeda rajaku, iko na tau roppo taumu iko, sampah masyarakat. Maneng kala muladda nyawamu, salai agamamu, salai panglimamu, rajamu, keluargamu, sahabatmu, persoalan waramparang, mulesseri keyakinanmu. Tau jala dokko iko naseng rajae, makkeda musti mate ko. Makkedai, de naje tu pale gaga laleng malengnga. Waccioriko muno matokka, de waccioriko mate matokka. Jadi fakkoi he. Palabaka jolo toba. Palabaka tama jolo pe masellang. Kada oke. Sellang memang nappa ko uno. Wettunna nangnge palaba massahada, nabacani makkeda, "Asyhadu alla ilaha." Lettu mengko nabaca, Pak. Dena melo lettu napakkoli-koli, "Asyhadu alla ilaha. Asyhadu alla ilaha." Aga bettuanna ero? Usabbi makkeda degaga yaseng Puang. Usabbi degaga yaseng Puang. Mangingi algojoe tajengi dena melo lettu sahada'na. Ditebas batang lehernya, bergelinding, berpisah jauh dari tubuh kepalanya. Apa yang terjadi? Nappitatte kuasanna Puang Allah Ta'ala, ternyata nulle mopa mangaji. Tapi sayang seribu sayang, iyaro ayat nabacae, taniana ayat-ayat suruga, ayat aga pale? Ayat menceritakan tentang neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala yang dihadiahkan kepada orang-orang yang mati meninggalkan agamanya, tidak kuat mempertahankan imannya. Pada-pada yang mengaji, tapi iya nangnge dua ayat-ayat suruga nabaca, yang ketiga ayat-ayat neraka nabaca. Kenapa? Tidak mampu mempertahankan iman. Nah, inaro nangnge yang pertama. Pondasinna tanetta-tanetta, ura'na tanetta-tanetta, degaga lessa sangadinna appassewana Puang Allah Ta'ala. Kemudian kedua, hadirin rahmati Allah, Makkedai tomatoatta, iyatu narekko to mattaneng-taneng, musti mabaja na mawolo. Aga yaseng mabaja na mawolo? Makkeda sigengkappi asabbarakengnge sibawa atinuluangnge. Nah, iyatu yasengnge mabaja na mawolo, iye ko engka taneng-taneng ase, pura namo yappacokang, pura namo igugu, isalai, selamat tinggal sawaku tersayang, 6 bulan kemudian nanti saya kembali lagi, elopa mappassangki, de nulle makanja. Magai dirahmati Allah, iye ko engka tau makkoro bodelena maggalung, de namelo makanja duppana. Magai, iye ko de namabaja, amo siladdaki boloi, siladdaki pupuki, de to melo makanja arajanna. Aga saba'na? Sininna pakkacomoe serri e maneng mi manre. Magai, de namabaja. Iye tosi narekko engka tau nabajai moi, tapi de si namabolo, pada akhirnya makalle matei pemeng. Apa artinya itu? Makkeda iyatu yasengnge mattaneng-taneng, pugau amala madeceng, musti sabbaraki. Iyatu narekko to sabbara, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada nangero. Seluruh amalan yang dilakukan anak appona Adam, mappammula moto'na lettu matinrona pemeng, yang paling tinggi pahalanya, degaga cau tanri tappalanna narekko to sabbara. To mabbere jama aga naseng Nabitta? Mabbere jamaki, massempajaki cica ri masigie. Weke 27 ri bolata, cicengngi ri masigie. Masero lebbi cicengngi ri masigi daripada weke 27 ri bolata. 27 derajat cicengngi ri masigie. Engka saba makkutana, siaga jero yasengnge siddi derajat? Apa jawabannya? Makkeda yasengnge siddi derajat, seandainya engka ulaweng ilappoi, mappammula ri lebo'na tanae, lettu ri langi piti susungnge, masero ega mopi yasengnge siddi derajat. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya iyaro nasengnge Nabitta 27 derajat bagi orang-orang yang berjamaah, sitongenna itu batas rendah mi sitongenna tu napodangngi Nabitta. Sebenarnya masih jauh lebih banyak daripada itu, tapi syaratnya aga? Sabbaraki. Kega yaseng tau sabbara? Jadi ko sabbaraki tu, we, tangassoi, to melo mabbere jama, we, liwa ladde je jana pelle. Apalagi tu makkokkoe akhir-akhir ini liwa ladde jana cuaca makalele ladde. Iye banna macekke narekko bosi, iye ko de nabosi liwa ladde jana pelle. Ya, itu pemanasan global, karena memang dunia ini memang sudah tua. Matoani, de nagaga-gaga melo stabil. Ya, amo palontrai sala-sala toni. Biasa ko Tete Aji, tabbekke cicak 2 taung menre raja wae makkokkoe, meni 3 taung purana menre wae, depa nalettu tapparengnge pemeng. Ye, meni ke 30 menre wae, tuli malisu-lisu, melo silettu tapparengnge engka sipattambana. Koro. Nappanna sipongenna mappulo taung iya maggalung. Koro, nappanna wita makkoro. Depa, hampir 3 tahun, depa nengka nalettu waena tapparengnge, ko tapparengnge, galung mopa tu nonroi maccule-cule makku e. Melo silettu, engka sipattambana. Nah, de nagaga cocok. Amo palontara e malasa ulu to. Makkedai sipongenna begini, nappanna begitu. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabbaraki. Motoki massempajang subuh. We, liwe cekke'na. Genrangenna ama makanna tinroe, bangi teri masigi. Iperrangi massempajang subuh. Mapella, yale teddutta. Macekke, bosi yala te teddutta. Berusahaki lettu ri masigie. Maka narekko engka tau makkue modele'na makkasiwiangnge, sabbarai meskipun mega sussana, tapi najama matero pakkasiwiangnge, aga jancinna Puang Allah Ta'ala, barakka'na sabbarakenna, iwelengngi appalang, degaga paggangkanna. Magai? Sabbarai. Nah, yapo engka tau tala je nappa lo masigie. Tana mita esso. Makkeda meloka mappammula na lo masigi mabbere jama jolo wita esso. We isenna mita esso, loni mabbere jama, we nappa doampenni lo masigi e. Tappa nakenna lasa bolo natoppoki kuttu. Paja si. Ha, de nasabbara. Ha, barakka'na sabbarakengnge, tania ba 27 derajat, tapi narekki Puang Allah Ta'ala appalang, degaga paggangkanna. Ha, aga tosi naseng tomatoatta, iye ko to mattaneng-taneng musti mabolo pa. Bettuanna baca istiqomah, to mappannennungeng, mappatterru-terru, aja tapaccau-caureng, aja talesse. Bettuanna baca narekko lejjani je masigi pannennungeng itu. Aja si mutergoda, maka dari yallo masigi e de je gaga tu peningkatan tu. Iye mato tu sujjajang totto lo, iye mato totto lisu. Sianna maka de parite masiko tollo masigi e, ipolangi boka 2 litere, loki massempajang subuh yalengngi golla 2 litere, tare pereng. Itu naseng bere jamakangnge itu, ais, de wissangi tu. Ah, jangan tergoda. Appannennungengngi. Itu kanja'na narekko to mappannennungeng. Turu tollo masigi mabbere jama dan sebagainya. Jadi engka nengka wettu matu tidak bisa dipungkiri. Suatu saat de' natamagala makku. Suatu saat matu eloni jokka lo masigi de' nale jokka. Suatu saat matu iremba-remba meni ko appota. Igande meni ko appota lo masigi e, tamaki masigi e madde i appota. Engka matu nangka wettiro, okkoni makkanre yasengnge istiqamah, keuntungan bagi orang-orang yang istiqamah. Jadi baja sangadie, engka nengka watu, de' nato berdaya, nato lettu masigi e, okko meni bolata monro. Tapi barakka'na istiqamata wettutta magala, idulu sininna cakke'e, idulu sininna pallae, sesibu apapun, wettutta magala, de' nengka naipasala bere jamatta, de' nengka ipasala puasa Senin Kamista, sisenna nakennaki lasa, de' nelle pigo ero. Maka tette'i massolo appalanna pada toha wettutta magala pugau'i. Magai? Makkedai Puangnge, na caranna de' namalasa, tuli lao mopi masigi'e. Caranna de' walengngi lasa, tuli mappuasa kadeng Senin Kamis mopi. Jadi Bapak Ibu, iye ko engka deceng tapigau, tapannennungeng laloi, sabbaraki pigau'i. Jadi baja sangadie, de' nelle pigau'i, lantaran karena ujian penyakit, tette itu tuli massolo appalanna pada-pada wettutta magala pugau'i. Aga saba'na? Makkedai Puang Allah Ta'ala, caranna de' walengngi lasa, caranna de' walengngi paccoba, tette'i napugau ero jama-jamangnge. Cuma malasami kasi ampe de' nalo masigi'e. Itu barakka'na yaseng istiqamah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malampe ni je kapang. Yang ketiga, napasattokki tomatoatta. Makkeda iyetu narekko to mattaneng-taneng, makanja narekko to mappalla-palla. Itare palla taneng-tanetta. Jangan sampai manrasa-rasani piare ure'na, batanna, takkena lettu daunna gangka mabbuah, tapi sisenna meloni mappassangki, eloni panengi, tappa natanai bembe, tappa nalulla saping. Sapuri pala matoki gangkanna, kecewa matoki gangkanna. Makanya itarai palla. Aga palla'na? Akhlak. Jadi itu yasengnge akhlak, palla'na taneng-tanetta itu. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega tau kasi naojangngi amala madecenna. Manrasa-rasa makkasiwiang ala kereweng esso wenni subuh tangasso dan lain sebagainya. Tapi apa yang terjadi? Wettunna melo mappassangki, narennuanni alena makkeda mappassangki na matu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang terjadi? Degaga naduppa. Cappu maneng. Aga saba'na? Wettunna ro biasa pugau mattaneng-taneng, de metto natare palla. Nah, ketu nengka wettu nakkutana Nabitta. Natanai sahaba'na, "Wahai sahabat, eloka makkutana." Makkeda, "Apa itu ya Rasulullah?" "Wahai sahabatku sekalian, missegaro, niga tau yaseng kaminang bangkero tuo ri lebo'na tanae? Kega yaseng tau bangkero, wahai sahabat sekalian?" Engka sahabat mate, "Surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasengnge tau bangkero, tau pura ladde mega duina, mega waramparanna, tapi apa yang terjadi? Pada akhirna cappu, metti, rapa, degaga tassesa, iyaro yaseng tau bangkero, wahai Rasulullah." Mate Nabitta, makkeda cocok mate itu. Ko urusan lino. Tapi sitongeng-tongenna yasengnge tau bangkero. Alena siladde manrasa-rasai wettunna ri lino, tapi sayang seribu sayang, degaga naduppa, tania alena mappassangki, tauwe manengmi manyameng-nyamengi decenna. Makkeda magai, wettunna tuo ri lino, makanja salori Puang Allah Ta'ala, tapi masolangngi akhlak e lao ri padatta ripancaji, gangkanna matu di hari perhitungan, makaladde ega passinge'na. Jadi sininna tu tunggakatta ri padatta ripancaji, sikke-sikke nyawae, dan lain sebagainya, narekko de' nailunasi, de'na to siaddampengeng nappa mate, maka mappasilolongengngi matu, musti sisigekki ri soromonrinna Puang Allah Ta'ala. Wengka narekko si mario ladde nyawana, percaya diri, makkeda, "Insya Allah suruga ka matu." Ipitang manenni appalanna sininna hajinna, ipitangngi appalanna bere jama'na, puasa Senin Kamisnya, salat Isra'nya, salat duhanya. Ipitang manenni decennero, makkeda mappassangki tongeng-tongenna. Tapi apa yang terjadi? De'pa nasempa manyameng-nyamengi. Engkai passinge'na pada takkappo. "Eh Puang, pekko carana melo langsung tama surugamu itu ya Allah? Iyanatu tau biasa tu bali bolaku, esso-esso napamitti wae matakku, esso-esso napasikka-sikka atikku, napaddiri nyawaku, nasolangi atikku ya Allah. Eh Puang, makuke saya menuntut balas ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waja inremmu, aga pakkamajana, ala maneng appalanna hajinna sebagai pakkamaja." Apa yang terjadi? Cappu, metti, rapa, degaga monro appalanna hajinna. Engka si passinge'na pole. "Eh Puang, iya to Puang, puraka naceko-ceko Puang, puraka nago bawang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waja inremmu, yala maneng appalanna sempajanna." Cappu, metti appalanna sempajanna. Engka si passinge'na. "Iya to Puang, ale appalanna puasana." Cappu, metti appalanna puasana. We, cappu maneng mala madecenna. De'pa namelo paja takkappo passinge'na. Makkeda ko makke itu pale. Nasaba de'na gaga muakkamajarang, Cappu maneng na amala madecemmu na inrang mega mopa, passinga mega mopa. Jadi gilingi. Gilingi. Makkeda pekko carana Puang. Ala manengi jana ero to purae monroi madosa, neko pertanggungjawabkan, neko sokkong purengnge, iyanaro mala pakkamaja. Iyana yasengnge tau bangkerro, alena manrasa-rasa makkarese wettunna ri lino. Tapi apa yang terjadi? Ri akhiratna Puang Allah Ta'ala, tania alena mappassangki, napake maneng makkamaja amala madecenna, aga saba'na wettunna tuo ri lino, de napakessing akhlakna lao ri padanna ripancaji. Jadi agi-agi tu, Bu, sekecil apapun itu tunggakan kita kepada manusia, musti nasinggi Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, iya to Puang." Makkeda magai, "Iyanatu bali bolaku Puang, oh mega ladde pale agagaku nala Puang, wettunna melo mate Puang, depa nengka napalisu Puang." Makkeda magai Puang, "Iyanatu tau Puang, narekko engkai pigau ko bolae Puang, we de je upupeddi Puang. Nakkari agagaku Puang, de wassekkekeng konroe Puang, de wassekkekeng sambala gorengnge Puang. Tapi e Puang, iya jera narekko marakka agaga Puang, amota parawere nataro tokko bolana Puang." Makkeda magi wissengngi, iya mana naruntukang, lo to mana bolana, melo tokka mala agaga ko bolana, bawa lo bolaku, sisenna bukka lamarinna, allangka mani taparawerku e. Apa yang terjadi? De mate, depa nasampa mappasilongang, lettu matu ri ahera, mappagewang mopi, siselle sisinga. Nah, sekecil apapun itu. Makanya hadirin rahmati Allah, buana amala madecetta, buana pakkasiwiatta, degaga laing sangadinna akhlak, pangkaukeng madeceng lao ri Puang Allah Ta'ala, lao ri padanna rupa tau. Jadi itu sitongeng-tongenna nangnge irawa mappamuda ura batang lettu daung, yang minasai aganna, buana sitongeng-tongenna, buana pakkasiwiatta, buana ibadata, degaga laing sangadinna amala, pangkaukeng madeceng. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engka tau massempajang na majamo pa sipa'na, sitongeng-tongenna, depa tu nabbua sempajanna, depa nabbua amala madecenna, depa nabbua taneng-tanenna. Hadirin rahmati Allah, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulannya, tellu nangnge ipiare taneng-tanetta, mappamula ura pakessing keyakinatta, akidata Puang Allah Ta'ala. Kemudian narekko to mattaneng-taneng, mabaja na mawolo, sabbaraki, istiqomah mappanennungeng. Kemudian yang ketiga, agero ipalla-pallai, bettuanna baca, ipakanjaki akhlakta, aja na mega matu pakkajajana amala madecetta gangkanna degaga iduppa ri suruga Puang Allah Ta'ala. Sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.